I ljudi, prije ovog klipa zamolio bih vas da se svi pretplatite na kanal, pošto sam vidio da vas dosta klipova mojih gleda, ali da niste svi pretplaćeni na kanal, tako da brzo svi se pretplatite na kanal, lajkujte ovaj video, probamo na ovome video skupiti 1000 lajkova, tako da i ko hoće neka me zaprati na Instagramu, tako da to je to i idemo u video. Pozdrav! Stanite, dečki, stanite! Šta je s tobom, je sud? Šta zdereš? Šta je? Oj, dečki, imam ja ideju. Onaj baraki tamo živi jedan dida. Ima puno para. A mi njega opljačimo, a? Opa, upravo si ti. Hoću ja para da si kupim brašna i ulja. Hajmo se mi pripremiti prvo, pa ćemo onda ići pljačkat sve. Dečki, ja mislim da smo spremni. Dečki, moramo biti dobri i brzi. Dečki, a šta smo mi krenuli pljačkat? Oj, pa ti stvarno glup. Znaš da smo krenuli pljačkat pekaru? Pa dečki, mi smo stvarno glupi. Mi smo pošli da pljačkamo dida, a ne pekaru. Konju si mi. Pa ništa ljudi, moramo mi krenuti. Ajmo. Ajmo. Ti žuti, ti se deri. Dide, u pomoć, dide. On kad izađe, ja i on ćemo ga čekati iza leđa. Može? Pa dobro, crni, može. Čekaj, što su mi dvojica rekla? Aha. Dide, pljačkamo te, dide! Oj, žuti, kako si ti glup. Oj, crni, ovo je baš glup. O, vidio, dečki mi došli pljačkat. O, znao sam ja, didi, osjećao sve, prije vremena. Viđaj, dida, izašao van. Dide, predaj se, ovo je pljačka. Dečki, jeste se vi možda mislili vidom zebali? Viđaš čata. Dečki, vid kako ovaj did opasan. Bježi ja odavde, neće ovo pljačkat. A kud si ti krenuo bježat, mali, ha? Čiribu, čiriba, krepotija. Oj, bolje je da sam očeo pljačkat pekare nego ovog dida. Ubi did Boga u meni. Oj. Šta je, dečki? Hoćete sad pljačkat dida, ha? Dide, sad ga najebo. O, viđa malo krenuo puškom na dida. Ne možeš ti na dida vojskom, jel ti jasno? Ovo nije dida, ovo ti je super dida. Hajdite vam da si ja i ti potučem ako si ti neki frajer. Daj mali, kakav ti aktožnim salom, palio mi jednom okrenči se za 360 stupnjeva. Dide, imam i ja paliju, hajde sad vamo. Aj mali, ako imaš tu takvu želju, aj ispunit ću ti tu želju, aj. Hajde, dide. Sad ćeš ti da vidiš dečko moj. Dide, ostavi me ko Boga te molim. Šta da te ostavim? Sad ću te pojesti. Ubi me, did. Bolje da smo otišli pljačkat pekaru. Aj ti crni sad vamo s puškom, sad si ti na redu. Hajde da ti did zaprdi. Sad ću ti, dide, da viđaš. Šta je ovo? Zablokirala mi puška. Šta je crni, jel nestalo municije, ha? Sad će tebi da did pokaže svoje oružje. Oj, did porno, ugušio mene. Oj, did stvarno najopasniji u ovome gradu. Moj dečki, pa šta vi stvarno mislite da bi se did ovako znao tući ovo sve? Dečki, ovo je samo maska. Viđajte, ovo je samo maska.